habrá inconveniente, porque en el parque van a ir presentación. Back Cisco, you know where it belongs. Here's a gun, I'm putting it in your palm. I go over there and blow up Junior's arms. Fuck the love songs. It's just some shit, but these kids that trash they roof with. Just refuse whenever they ask to do shit. The type of shit that you don't have to ask to produce it. You just know that's the new shit. The type of shit that causes mass confusion. The trash they group with them people acting stupid. Bad tracks, blow his head back right in front of the precinct. I slap your brick, bump me and won't speak. If you step on my feet, you get drunk your own drink. I suffocated my drink just for talking. Came back and fucked with the pallbearers and made them drop his car. Fight music, I'm swinging and stinging them. See all these niggas when I step in the club, I'm bringing them. Ain't really nigga looking too much, I'm bringing them. And I'm just bringing them and gasoline in them with premium. Light a cigarette, flicking at them and spitting at them. Hold up a picture of his family and we're kicking at him. Blast while you white looking. Your wife's looking, fuck fight music, bitch, this is losing your life. Body cats to the rage, today's youth and bottling. Trust the glass from my bare hands and swallow it. Then spit it back in the faces of two racist and ripper twins who think the same shit but don't say shit. You Liberace, Versace, Nazis, watch me cause you think you got me in this hot seat. You motherfuckers wanna judge me cause you're not me. You'll never stop me, I'm top speed and you pop me. I came to save these new generations of babies from parents who failed to raise them cause they're lazy. To grow to praise me, I'm naked and go crazy. That's how I got this whole nation to embrace me. And you fugazi if you think I'ma admit wrong. I cripple any hypocritic critic, I'm sick on. And this song is for any kid who gets picked on. I sing songs to retaliate to a nigga. This kind of music, use it and you get introduced it. Whenever you hear some shit and you can't refuse it, it's just some shit for these kids that trash they rules with. Just refuse whenever they ask to do shit. The type of shit that you don't have to ask to produce it. You just know that's the new shit. The type of shit that causes mass confusion. The trash they movement of people acting stupid. It's fight music. ¿Qué pasa? Para desgracia, por la leche, se le acabó la moto a él. Y ahí me queda en marcha. Justamente estamos nosotros ahí. Subo rápido.
Mirá, creo que se siente bien, obviamente. Me sacó una espina en el ojo, ya que la vez anterior había ganado el primer manga. Tuve una caída de novato en la segunda, así que me perdí la general, pero ahora estuve más tranquilo, con más experiencia, ya conozco un poco mejor la pista. La primer manga hice una mala largada, pero me vine del fondo y conseguí la victoria. Y la segunda largué un poco mejor, largué primero. Y fui, traté de hacer un ritmo, no sé si muy fuerte, pero parejo, porque la pista es cansadora. Y bueno, mantuve la calma, lo sentía a Marco atrás, la presión, pero tranquilo, me dediqué a lo mío. Y bueno, como no sé si mitad de carrera por ahí, recibí un motazo. Puta, no sé si con buena intención o con mala intención, pero sé que lo recibí. Y nada, en el momento procuré levantarme rápido, por si me quedó la moto en marcha y me levanté en esa vuelta un poco ahogado. Cometí muchísimo error y ahí se me pegó de vuelta y me seguí dedicando al mío, a mantener la calma. Pasé un ritmo parejo, sin errores y me comencé a despegar y bueno, gracias a Dios obtuve la victoria también en la segunda manga y por ende la general. Bueno, la verdad, contento. Hemos dado pelea casi toda la carrera. La primera manga hemos cometido unos cuantos errores. La segunda también, bueno, cosas que hay que seguir practicando, ¿no? Hay que seguir entrenando. Se ha notado la mejoría en nosotros, ya que hemos podido sacar amplia ventaja a los demás competidores. Y bueno, faltó un poco más y bueno, espero que de aquí en adelante podamos remediar esos errores, ¿no?